Welcome to channel. Sekarang kita datang ke kreasi anak bangsa. Sekarang kita akan mewarnai sebuah kapal laut. Oke, bagaimana kelanjutannya? Kita lihat sesama, dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Sebuah warna itu harus teliti dan telaten, karena di setiap gambarnya itu warnanya butuh jari-jari yang sangat telaten atau sabar. Oke, lanjut terus, jangan lupa konsentrasi.
Oke, sebentar lagi akan selesai langkah kita mewarnai. Oke, tonton terus ya videonya, jangan lupa ya like, comment, and subscribe, karena pada konten ini disuguhkan oleh mewarnai untuk sebenarnya untuk anak-anak, tapi ya tidak apa-apa, demi anak bangsa kita biar menjadi maju dalam berpendidikan.